Olulusasazo ngqo lwendaba kumagumbi ethu osasazo kuNdlunkulu we-SABC e-Auckland Park eGauteng nazo ziphambili. Was arrested on the 14th of May. After the 15, 16, 17 going up there, so my phone was still operating. Otyholwa ngokuba lilungu lemikhambatho lwaphulomthetho uVusumuzi Khet Matlala uthi kwenza ubuqhophololo kwifowuni yakhe ngethuba yena eseluvalelweni lwamapolisa. South Africans, this is where we are. We are no longer people, we are no longer human anymore. We're just gonna use our power, even if it does not have to be this way, but we are doing it because we can. Abantu abangaphaya kwamakhulu amabini kuquka nabasebenzi bomgodi wamalahle we-Anglo-American eMpumalanga kunye neentsapho zabo bayadinga emva kokukhutshwa ngetshova kwizindlu abahleli kuzo iminyaka ngeminyaka. Molweni makhaya khongozelana uvimba wangokuhlwanje. Otyholwa ngokuba lilungu lemikhambatho lwaphulomthetho ekwajongene nesityholo selinge lokubulala uVusumuzi Khet Matlala uthi kwenza ubuqhophololo kwifowuni yakhe ngethuba yena eseluvalelweni lwamapolisa. Umnumzana Matlala ungene kusuku lwesibini enika ubungqina kwikomiti yesikhawu yepalamente echophe kwintolonga avalelwe kuyo iRhosi Mampuru ePitoli. Ilusuku lwesibini lomfini kubungqina akaguqi kwelokuba wayengumphathi wamapolisa umnumzana Bhekicele wamcela isigidi serand kumfumbathiso waze yena wamnika isiqingatha sesigidi wasihlawula ngezavenge i-300,000 kuqala waze kamva wamnika i-200,000. The first payment it was 300,000, so it was in January this year, and for the reason for me to give me that money is because of he asked for money. Umnumzana Matlala utyhola amapolisa ngokwenza ubuqhophololo kwifowuni yakhe sithi kwajikwa neencoko zakhe ngalomnxeba. Lunomjungqonge incoko phakathi kwakhe Matlala nomnumzana Brown Mkhotsi apho uMatlala wayebizwa ngefani kaninakhulu uDlamini. Uyicacisile yokuba uDlamini yifani kaninakhulu kwaye abukho ubugwenxa benziweyo emile kwelokuba oku kubhidana kwezitya kwenziwa ubuqhophololo athi benziwa ngamapolisa kwifowuni yakhe ngelixa yena eqamele ngenqindi kwintolongo iRhosi Mampuru ePitoli. I wanted to report this actually, that my phone has been manipulated, and then I even brought my phone here, so that if maybe the honorable members would like to see that I was arrested on the 14th of May. After the 15, 16, 17 going up there, so my phone was still operating, and then they even took screenshots of WhatsApp chats. And then those screenshots, I believe that that's where they downloaded those messages from. Ukwakhanyele wema ngomlenze ukuba nefuthe ekubeni kubhangiswe iPKTT ngomhlaba wamathathwana nye kuDisemba nyakenye. I don't know what power would I have for me to disband the unit from the SAPS, because from what I heard from my affidavits that I have from that thing was planned, I think, way back in 2019 for that unit to be disbanded. Usaqhuba uMatlala nokunika ubungqina bakhe kwikomiti yesikhawu yepalamente. Amaqela ezopolitiko asepalamente avule amatyala enkundla liqela kwisikhululo samapolisa saseKapa namhlanje. Abo babavulele amatyala baquka uNjengele Nhlanhla Mkhwanazi owayesakuba ngumphathi wenkonzo yesipolisa uNjengele Bhekicele, umphandi wabucala umnumzana Paul O'Sullivan kunye nelungu le-MKP epalamente uDuduzile Zuma Sambuhla. Lamatyala aquka ityala lokushishina ngabantu, ukufumbathisa, ukuphazamisana nengalo yomthetho nokugrogrisa amangqina. Been manipulated. Bubungqina bukaVusumuzi Khet Matlala ngolwesibini obubangele ukubekwa ityala owayesakuba ngumphathiswa wamapolisa uBhekicele nomkomishinala wamapolisa KwaZulu-Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi. So we're laying a charge against Mkhwanazi for not laying a charge because that is defeating the ends of justice. And then the second charge is against Bhekicele for accepting the bribe, the alleged bribe from Vusi Khet Matlala. Iqela le-DA livule ityala ngakwilungu lepalamente le-MKP uDuduzile Zuma Sambuhla ngokuthubelezisa abemi boMzantsi Afrika baye kwindawo yemfazwe eRussia. What we are having here are very serious and deliberate luring of South African men and also two from Botswana into Russia, and where they were promised training, personal development, skills training as well.
Iqela le-MKP lifuna uMary de Haas abe kwityala lokungathethi inyaniso ngemfundo yakhe, ngelixa lifuna umphandi wabucala uPaul Oluseven abe kwityala lokugrogrisa amangqina. So we expect that SAPS will definitely retrieve the records of the ad hoc committee to confirm our submission, but also to take the necessary steps against Ms. De Haas for lying and also against Mr. O'Sullivan for intimidating the witnesses of the ad hoc committee. Tinglula Mamatya wendaba ze-SABC eParlamente eKapa. Undle phakamileyo yaseGauteng ePitoli ive kuba iziphumo zekomishoni yophando zakutshanje azihambelani nezikhundla zokuchongwa kwabaphathiswa. Oku kuvela njengoko wayesakuba ngumongameli welu Jacob Zuma ne-MK Party bathe baphikisa umongameli Ramaphosa ngokubeka umphathiswa wenkonzo yesipolisa uMnumzana Senzo Mchunu kwikhefu ekhethekileyo ze emva koko wanyula unjengalwazi Feroz Khachalia endaweni yakhe. Uphando lwamagunya anikwe umongameli Cyril Ramaphosa kumgaqo-siseko kunye nendlela wasebenzisa ngayo lo magunya luye lwabekwa phambili malunga nesigqibo sokubeka umphathiswa Mchunu kwikhefu ekhethekileyo kusalinde ukuqosheliswa kwento ngoku eyaziwa ngokuba yikomishoni kaMadlanga. Amagqwetha egameni lalo wayesakuba ngumongameli uJacob Zuma athi umongameli akanalo igunya elinjalo kwaye etyhola ngelithi ixesha elidlulileyo ezikomishoni zibonisa ukungenzi mahluko nasekuchongweni kwabantu kwizikhundla ngumongameli. This very president, faced with adverse outcomes of a commission of inquiry, still appointed those people. Amagqwetha amele umongameli athi oku kwenzekayo akunamsebenzi kuphando lwenkundla kwaye amagqwetha aqaqambisa ukuba kunyanzelekile ukuba umongameli aziswe phambi kokuba athathe isigqibo esibalulekileyo njengoko umgaqo-siseko ufuna oko. Otherwise, he would also be unable to protect the cabinet. All that will be required is for his opponents to make wild and serious allegations against his cabinet ministers, and he must dismiss them all without putting in place a process to determine whether in fact a dismissal is a constitutional outcome, indicated outcome. Kusenjalo amagqwetha egameni likaMchunu afunde umhlathi kwingxelo yesifundo sakhe engqina ukuba umongameli umbeke kwikhefu ekhethekileyo ngemvume kamongameli. Can I just read for the record that paragraph because it's important? What I must also be clear about is that when the president told me that he proposed to place me on leave of absence, I agreed. Senkundla sisamisiwe. Abangaphaya kwamakhulu amabini kuquka nabasebenzi bomgodi wamalahle we-Anglo-American eMpumalanga kunye neentsapho zabo bayadinga emva kokukhutshwa ngetshova kwizindlu abahlale kuzo iminyaka ngeminyaka. Okukulandela ukuthengiswa kwalo mgodi ngo-2018, abanini beSiriti Resources bafumana lo mgodi nalo mhlaba kuzinziswe kuwo ezi zindlu ze bafumana nomyalelo wenkundla wokugxotha abantu abakwezi zindlu. Sabathwaxa isithwakumbe kwasike emathunjini eluntwini. Sisiphithiphithi ezitalatweni nanjengoko ifenitshala, impahla nokutya zithe gengelele phantsi. Abanini bezizinto bakhonjwa ngaphaya kwamasango wezindlu ekuqenqgelekeni kweminyaka engaphaya kwama-30 bezibiza njengamakhaya. Ezi zindlu zazakhiwe inkampani Anglo-American ilungiselela abasebenzi bayo. Kambe ke lo mgodi wathi wathengiselwa inkampani Seriti. I don't know of any other home than this one. This house has harbored pastors, has harbored orphans. A lot of children have grown up in this house. But today we are thrown out like we are nothing. Lo gama lomba oko kwinkundla ukusukela ngo-2020 xa kungokwinkundla iyalele abahlali ukuba baphume baphele kwezi zindlu.
The least they could have done was to at least come and tell the people that, listen guys, the money has been then sold, right, to a different company, right? Whatever it is that applied then does no longer apply, no longer applies anymore. Then you need to find yourselves an alternative. Kananjalo kuthe kukhutshwa izinto bezilixabiso kwababantu kwalandeliswa ngokudilizwa kwezindlu kuqhekezwa ifestile kudonxulwa amacango zeholokohlo indonga namaphahla. What is saddening us and what makes us cry as parents is we're watching kids picking up things from what their mother left when they were going to work in the morning. Other kids are coming back from school to this situation. What are we teaching these kids in South Africa? What are we saying to our children? Uluntu lumemelela ukuba luncedwe kulombhodamo. Our human rights lawyers, who were our legal representative, has disappointed us and they sold us out. Ike omabini lamaziko iSecurity Resources nomasipala waseMalahleni alile ukuphefumla kunjalo nje kwintsapho ezithe zazifumana zingena maphahla ukufihla inhloko elixesha leziyunguma liza kubanda ceke kuzo. Kwalapha ezindabeni igatyana laseMotherwell eGqeberha lithengisa ikota kwinzame zokuqokelela imali yokuzolusa kodwa masiqale evenkileni. Sinamkele kwakhona kwindaba zelijelo xa sihlabela mgama. Usekela mongameli Paul Mashatile uthi omasipala kudingeka abahlali bexhobile ukuqubisana nenhlekele ezibangelwa imo yezulu. Ebethetha nabathunywa kwinhlanganiso yombutho omasipala iSalga eThekwini. Le nhlanganiso ijolise kufumaneni indlela zokukhawulezisa unikezelo lwenkonzo kwisigaba somasipala. Izithunywa eziqhamuka komasipala abango-257 bezidingida kabanzi ngezinkinga ezikhungethe omasipala. Lesigcawu siqale ngoLwesibili. Iphini likamongameli wezwe uMnumzane Paul Mashatile uthe omasipala kumele basebenzise amasu amasha ukubhekana nemiphumela yezinhlekelele ezidalwa isimo sezulu. Ngaseqaleni kwaleli sonto kukasele izikhukhula eNew Hanover ngaseMgungundlovu. Kwamuka abantu abathathu. Isidumbu ke soyedwa sesitholakele kanti ababili abakatholakali. We therefore call upon communities as well to refrain from building informal settlements along flood lines, very close to rivers and streams. In this regard, we would like municipalities to strengthen municipal special arrangements or spatial arrangements rather. Isimo semali kumasipala ke naso besisezithebeni kulesicawu. Umbiko womcwaningi Mabhuku uthe bangu-41 kuphela umasipala bathole imbiko engenacopho. A joint cabinet memo will be tabled where every department, if they don't have money to pay a complete amount, they must enter into an agreement as to how are they going to pay the municipality they owe. Iphini likamongameli uMnumzane Mashatile uqoqozele omasipala ukuba bacije ngamakhono amakhansela ukuze kuthuthukiswe ukulethwa kwezidingo zomphakathi. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba zeSABC iseThekwini. Umbutho wesisa iGoodman Foundation imemelela ukuba amadoda weli athabatha inyathelo elingqinqwa ngakubundlobongela ubusekelo kwisini nokubulawa kwamanina. Lo mbutho umemelele ukuba amadoda akhusela abasetyhini nabantwana kulomkhwa athe umongameli Cyril Ramaphosa wawubhengeza njengentlekele yesizwe. Namhlanje lo mbutho wesisa ukhokela uqhankqalazo oluphansi komgomo Men Unite Against GBVF kwibala iElka Stadium eSoweto. Bale mashibageqa amagula nenhloso yayo nanokuthi impela yini okuhloso ukuthi ke ixazululwe ngayo le mashi. It's a national observance of 16 days of activism for no violence against women and children. As we know, 16 days of activism campaign is a campaign that was established by women to create a platform for them to raise issues that concerns themselves.
abesilisa bebeyithamele bathi kumqoka ukuthi ke kuhlalwe phansi kubhungu ukuthi lesihlava sokuhlukunyezwa kwabesifazane kanye nezingane amadoda angangenelela kanjani. I think GBV is the responsibility of the community first and foremost, because it happens, to people that are very close to you. Sometimes it's in your house, it's your next door neighbor, it's in our street. So it first starts with the community, then into the government. But I think the punishment needs to be harder and harsher. Na abesifazana abebeyingxenye le mashi bathi bajabula kakhulu ngokubona amadoda ebhukule ezoba ingxenye le mashi ngoba ekugcineni lesihlava kumele siphele nya. As a woman, it means that at least we are taking accountability. It means that men understand the issues that we've been trying for the hardest time to talk about. It means it now go beyond just men and women. We're now talking about gender, and we are talking about what GBVF really is affecting everyone, despite the gender that we find ourselves in. Bathe bebuya nje laba bebemasha labelidla ivizulu abantu bazama ukuyokhosela nemeya yaseGoli uDada Mrere ugcina ingasakwazanga ukuthi ikhulume ngabantu ngenxa yalemvula. Igama lami nguCalvin wakwaDludla endabeni zeSABC ngibika ngiseSoweto eGoli. Ixesha lolwaluko lasehlotyeni seliqalile kwaye intsapho ezininzi sezizilungiselela ukungena nzulu ezipokothweni ukulungiselela isiko. Igatyana lomfana oneminyaka engama-20 ubudala uyazolusa nanjengokunini ngomnye kwabo baninzi kweli loMzantsi Afrika abangaphangeliyo. UAhlumile Ndyeba waseMotherwell udume kumakhasi onxibelelwano ngokuzithengisela ikota ze adanise esitalatweni ukwenza umdla kubathengi bakhe. Mile Ndyeba uguqule le ndawo yabaliqonga loshishino apho ethengisa ikota ngethuba esonwabisa abaqhuba bagqithayo ngomdaniso omenzele udumo. Undyeba waqala ukuthengisa ngethuba efumanisa ukuba abazali bakhe abanawo amandla wokuhlawulela ulwaluko lwakhe. uThixo wanipha ivision ba okay nansi mntana nami idea kuzincedisane nabazali bakho kuzifumanele into uyifunayo then ngoku ndathini ndacinga ndabonisa uThixo le idea bamantengisa inanso ngikota nescore. Umama wakhe uthi uAhlumile waqala ngokuthengisa ilekese kowabo elishishini liye lakhula ngokuhamba kwexesha. Of i-age zakhe, i-age group zakhe ngoku zingena kule crime, ziyaba, ziyarobha, zihijack imoto nendona. But yena ke ngoku kuba ene-vision e-right, which is uright for aqhubekeke ngendlela acollecta ngayo le mali yakhe yokwenza ulwaluko lwakhe. Ushicilelo lwevideo olufakwe kumakhasi onxibelelwano lube sisiqalo sephulo lokuqokelela imali kwakunye nempahla kuluntu ngokubanzi. Ndathi mntanam ndayazi ufuna ntona namali mna ndiphangeli nekhaya endla nomamam nangumakhulu wakhe but siyazama wathi mamam ndiza kwenza sithe kusahambeka kunjalo sabona sekuthi gqi ba uAhlumile uyatrenda. Lo kaNdyeba usacela uluntu ukuba luze ngaphambili lolule isandla ngeminikelo equka imali kwakunye nempahla. Kwindaba zeSABC ndingusisipho Ncumbe eGqeberha. Sibulelo mawethu ngisibuleka indlebe sinikhumbuze zangomsozi zanoxa bethu ngesizulu kamnandi mawethu. Butani mawethu ngicela sikhongozele nalo uqikelelo lwemozulu nolumi kanje ngamathutyana angephina mahle emvula lindelekileyo kwindawo ezikwintshona yelizwe ukungena pha kwimpuma yelizwe mahle kakhulu phaya eMpuma Koloni ngokunjalo naphaya eLesotho kuyaqhina ePulukwane ngomso ke mbukeli sabontoba zisalindelekile kaloku ezamvula phaya kwindawo ezisembindini welizwe ukwehlela phaya eMpuma Koloni ukonyukela kanti naphaya eGauteng kuyaqhina ePulukwane kanti ke mbukeli qhube ngononophelo ngenxa yezasibhaxuze enkungu ezilindelekileyo
phaya kwaZulu Natal. Yabongozwa ke mbukeli into buqaphele kaloku la moya oyakube ubhudla ngamandla phaya kunxwemelwa seNtshona Koloni ngokunjalo nentudumo ezimandla ezilindelekileyo phaya eNorthern Cape kwehlela phaya eFreystata eMpuma Koloni elisuthu ngokunjalo naphaya kwaZulu Natal kuquka ke naphaya ePulukwane. Ngomso ke mbukeli la mozulu isalindelekile phaya Free State kwehlela phaya eMpuma Koloni entudumo ezimandla ngokunjalo naphaya ePulukwane kwehlela eMpumalanga nomoya uyakube ubhudla kwakhona ngamandla ngomso phaya kunxweme lwaseNtshona Koloni. Onamaqondo okutshisa aphansi asibonisa into abanoko kuthanda ufudumala phaya eKapa loduma amaqondo abetha ku-17 degrees 16 avostile ngelixa engu-12 degrees phaya eSutherland. Thathise kamaqondo kufudumale kakhulu ngo-23 phaya eUppington. Bake wena mbukelo seFreiburg lindela u-17 degrees 14 enxuba ngelixa phaya eKomani silindele u-13 degrees 15 degrees eGauteng zaphinda thathisa amaqondo ngamashumi phaya koMusina. Xa hlabela mgama sijonga ngomsombukeli lihle izulu lifudumele nje kakuhle phaya koBellville Kales River eKapa phaya ngo-25 thathisa amaqondo 31 eVostile 32 eMakhanda kanti ke kuyatshisa naphaya eRhafu naseNxuba ngo-33 eKomani silindele u-29 naseMthatha pholile eBethlehem ngo-22 ngelixa ePitoli silindele u-21. Mandiphele emehlweni sale entliziyweni kamnandi mawethu.